posachedwa patu kupasirani zimene Anayankhura Felix Njawala ku Mwanza pamene amachitisa msonkhano wa chipani makamaka ku constituency yake imene amachokera, ndipo kumeneku mlendo olemekezeka anali Felix Njawala komanso youth director wa chipani chimenechi cha UTM Felix kwa padakali pano tamverani zimene Anayankhura Felix Njawala amenenso ali mneneri wa chipani cha UTM. Dziwe kwaterera sidonje? Kuanga dziwe kwaterera. Choya grupu amene tinawo pano komanso mafumu. Ulemu woyamba a grupu angadziwe amene ndiyeni ache achigawo chino. Komanso a grupu athambala mayi wathu timakunyadirani kwambiri. Ulemu wanu a grupu anjolomola, mlandire ulemu wanu a grupu achimweta. Komanso mafumu onse amene muli malo ano mlandire ulemu wanu. Ndiperekenso ulemu kwa anzanga achipani, a director a youth, Honorable Kaluwa, Felix Kaluwa, amene amakudziwani kwambiri amangoti mchana, ulemu wanu masanani. Ndiperekenso ulemu kwa a regional governor achigawo chino, olemekezeka akauwa, mlandirenso ulemu wanu. Komanso my director achigawo chino angwangwa, mlandirenso ulemu wanu mayi wathu takunyadirani mwayankhula mwamphamvu. Ulemu wanu a deputy regional director Bambo Marebo, komanso committee yonse ya region imene muli malo ano. A district Bambo Mbwandira ndi mayipaenda a district governors ndi committee anu yonse ya district mlandirenso ulemu wanu. A constituency governor amene mwatilandira ife alendo kuno tikufuna kuti akhutamowa ndi committee anu mlandirenso ulemu wanu chifukwa chotilandira bwino masana wano. Ndisanayambe kuyankhula ndimafuna ndikambe nkhani imene a director achinyamata ayankhula. Nkhani imene siyongokhudza kuno ku Mwanza koma ndi apa national level. Program imeneyi ndi program imodzi imene tayiona kuti achinyamata ku department ya chinyamata ayitsogolere chifukwa ikuoneka kuti ikhoza kuthetsa mavuto amene mdziko muno alipo nkhani ya kudula kwa fertilizer. Ife a UTM timafuna ndithu kuti amalawi adzikhala ndi thanzi, adzidya mokwanira. Kuti tidye mokwanira nkukhala ndi chakudyacho. Kuti tikhale ndi chakudya ndiye kuti ulimi wathu wayenda chani kodi? Wayenda bwino. Kuti ulimi uyende bwino timadalira mvula, komanso timadalira kuti tikhale nazo zothira mu mbewu zathu kuti mbewuzo zichite bwino chifukwa nthaka yathu idaguga. Chotero ndimafuna kuti mnyamata uyu alongosole kuti kuno mafumu muyambe kukonzekera. Ameneyo zipangizo zake sizochokera kwina konkunonso zilipo. Ndabweretsa matumba okwanira 10. Matumba ameneyo atipereka ku maskimu athu akuno amene tili nawo. Pali maskimu 5 amene abwera malo ano. Tiyapatsa kuti akhale chitsanzo. Tikufuna kuti tikamakamba za fertilizer aliyense adzitani kodi adziona kuti zoonadi fertilizer ntchito akutani akugwira. Alipo amene sanamve ngati tamva twete imeneyo ndiye kuti adzitambatsula ndi a director athu a youth Honorable Felix Kaluwa. Chipakira mwamba UTM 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 tsogolo lathu tsogolo lathu tsogolo lathu. Zikoma kwambiri. Poyambirira ndinene kuti ifeyo ngati UTM zidzativuta kumayamba nsonkhano osakumbukira mtsogoleri wathu Dr. Saulos Chilima, chifukwa chonena kuti anali chiyembekezo cha dziko lino la Malawi, komanso ife ngati UTM Dr. Chilima anali chiyembekezo chathu. Chotero nthawi zonse tikamayamba nsonkhano tidzakamba za Dr. Chilima. Pala anthu ena akumati tikangotchula nkhani ya Dr. Chilima akumakwiya, akumapsa mtima mpaka na pano alembedwa anyamata 500 pa social media, pa Facebook akuti ntchito yawo yokuti wina aliyense akakamba za Dr. Chilima
adziyambana naye, adziyankhula mawu amwano, adziyankhula mawu onyoza. Koma ife tifuna tinene kuti munthu amene uja ife sitidzamuyiwala, chifukwa chinali chiyembekezo cha ndani kodi? Chiyembekezo chathu. Maliro amenewa ife tidzalira, tikulira, koma tidzalira mpaka na kalekale. Koma kuonetsera kukwiya kwathu ndi chaka cha mawa mwezi wa Septemba, ndi umeneno ife mkwiyo wathu onse ukuthule pa ballot. Ndi zimene titachite ife, chifukwa ndife anthu okhumudwa, ndife anthu okuti mafuna ndipemphe anzathu amene maliro wasimukulira nawo zisakukhudzeni. Mpaka nazatengera mkazi wa malemu Dr. Chilima kulemba pa social media kupempha amabungwe, kupempha Malawi, kupempha ena onse amene ali ndi kuthekera kuti apemphe mtsogoleri wa dziko lino akhazikitse kafukufuku, chifukwa nayenso munthu akulira mayankho alibe kuti kodi chidachitika nchiyani. Mafunso amene inu muli nawo ifenso ngati chipani tili nawo. Mafunso omwewo zapezekanso kuti ngakhale akazi wawo amalemu Dr. Chilima ali nawo. Kodi zichite kutengera na mfedwa kupempha kuti no pakhale kafukufuku. Zoona zimenezi, zoona zimenezi ndi wankulu. Sizi kufuna kutengeranso achina anthu ena achite kupempha, zongofunika kukhala pansi nkukhazikitsa kafukufuku, chifukwa chonena kuti aliyense ali ndi mafunso amene alibe kodi achitike kafukufuku apadera amene anthu onse okhudzika alimo mukafukufuku amene. Ndiye kuti pamenepo mayankho anthu adzatani kodi? Adzakhala nawo. Ndiye lero tikamafunsa mafunso, ndimafuna ndipemphe kuti musamakwiye. Tikufunsa mafunso chifukwa mayankho ife tili chani kodi? Tilibe. Kodi ife tingazipatse tokha mayankho? Chimene chinagwetsa ndege tikuchidziwa, amene anagwetsa ndege tikumudziwa, chinapangitsa kuti anthu anali ndege mwamwalire ife tikuchidziwa. Ndiye pakufunika kuti mayankho amenewo atani kodi? Ayankhidwe. Ndiye osamakwiya, ingokhazikitsani kafukufuku kuti Amalawi adziwe chimene chinatani kodi? Chinachitika. Zikomo. Uthenga wanga kuboma ndionera kuti muzikhala ndi chisoni. Dr. Chilima anayenda m'Malawi muno pena pali ponse kupanga kampeni kuti boma ili limene akuti ndi lomwe lilitani kodi likhalepo. Anayenda pali ponse kumwanza kuno anatani kodi? Anafika kupanga kampeni kuti boma limene likumanenedwa kuti ndi lomwe likhalepo. Anthu asachite kupempha, anthu asachite kulira. Ndifani kambeyi boma ili kuti likhale, anthu ankapemphera. Kodi opemphera aja lero asiya opemphera ngati? Azimayi ino amakwera mapiri kuti boma lilitani ili ndi omweyo azimayi ake amene solera akukwera mapiri kunena kuti boma litani ili lichoke. Ndiye ngati anapemphera kuti boma lilikhale, lero akupemphera kuti lichoke, silichoka? Silichoka? Nkhani ya chipani cha UTM. Anthu ena atamwalira mtsogoleri wathu Dr. Chilima amanena kuti chipani chathu chatha, chipani chathu chitha, chipani chathu tigawanikana. Ndifuna ndinene pano, chipani ichi sichigawanikana. Pala anthu ena kutenga ndalama zawo kumapatsa anthu kuti agawe chipani cha UTM. Ndifuna ndinene sizitheka zimenezo, chifukwa chipani ichi eni yake timachitani kodi? Timachidziwa. Endi ifeyo maziko athu ni masomphenya amene Dr. Chilima anali nawo. Ndiye ngati anthu ena akukaniza kuti agwiritsa ntchito ndalama kugawa chipani cha UTM, ndifuna ndinene pano poti Amalawi akuonera adziwe kunena kuti zimenezo sizitani kodi? Sizitheka. Anyamata achetu ndifeyo. Adirector amayi amanena kuti kunsanama tinayima kuwateteza azimayi, sizinali zamasewera. Koma ife timaopa ngati? Ife sitimaopa. Ndiye ife tidzateteza chipani cha UTM kuti mpaka na masomphenya Dr. Chilima tsiku lina adzatani kodi? Adzakwaniritsidwa. Ndikufuna ndikutsimikizireni onse otsatira chipani cha UTM, mudekhe kukwera convention kutsogolo. Ife tikutsogoleri wabwino, mtsogoleri amene adzatukule dziko lino, mtsogoleri amene adzatukule chipani cha UTM,
mtsogoleri yekhayo amene adzaonetsetse kuti masomphenya achilima akupita patsogolo. Madelegates onse ndikuwuzeni mukuonera apa, mukakhala amvetsereni onse amene akubwera kudzapanga kampeni za upresident wa UTM. Muamvetsetse, muayang'anitsitse, musankhe munthu amene angapitirize masomphenya a Dr. Chilima. Musankhe munthu amene angapitirize kuti dziko lino lipite patsogolo. Amalawi itu akuvutika, Amalawi akusowa chakudya, Amalawi akusowa chovala, ana akukanika kupita sukulu chifukwa chosowa school fees. Ndikulandira foni ine tsiku ndi tsiku kuno kumwanza, mafumu ali uko akhoza kundivomereza kufika ponena kuti ndikumapepesa kuti pepani nanenso nthumba mwanga musinditani kodi sinikakwanise kulipirira onse. Mwana kusankhidwa kumakanika kupita Mwanza secondary school, ndalama yake yofunikayo 200,000 kwacha, koma anthu akukhala ndi ndalama zoma mpatsa mmodzi oyimba 2 billion kwacha. 2 billion kwacha titayigawa kwa ana secondary ndi ana okwana 10,000 amene angalipiridwe sukulu. Bwanji osatenga ndalama zimenezo ndikulipirira ana onse m'Malawi muno amene akulephera kupita ku sukulu chifukwa cha school fees. Atsogoleri tiziganiza, kuganiza nkwachani kodi? Kwa ulere. Kaya mukunimva abale anga? Dziko lino likukanika kuyenda chifukwa cha anthu amene kuganiza kwawo amangoganiza za voti. Ndifukwa kamalolera kuti akhale ndi ndalama zambiri cholinga agule anthu kuti akawavotere. Mwana moti tikhale ndi ndalama zambiri kuti tionetsetse kuti aliyense ali ndi chakudya, mwana aliyense akupita ku sukulu. Kodi ana anthu osauka sakupita ku sukulu lero? Umphawi pa khomo poutha ngati? Amayi awali ndi mwana wasankhidwa, mwana moti apite ku sukulu sakupita chifukwa choti fees pali chani kodi? Sangakwanitse chifukwa ndalama yonso ali chani kodi? Alibe. Imeneyo ndi ntchito ya boma. Lero mafuna ndipemphe chonde atsogoleri yambani kuganiza, yambani kugwiritsa ntchito ubongo kuti no tsogolo la mawa la anyamatawa lisasokonekere tikonze. Zikomo. Ndimafuna ndinene mawu awo. Munthu wa UTM ndikufuna kubwereza ichi. Sangachoke UTM kukalowa chipani china m'Malawi muno. Chifukwa chonena kuti m'Malawi muno chipani chimene chili ndi mfundo zimene zimayang'ana munthu ngati chipani cha UTM. Ndikufuna ndinene ichi. Mukadzamva munthu akuti ndachoka UTM ndakalowa chipani china, amene sanali wa UTM. Wa UTM akakhala kuti watopa amangokhala pansi. Ansondali akakwiya amangokwiya nkukhala pansi, chikamuphwera amadzuka nkuyambanso kutani kodi kupanganso za chipani. Koma sangachoke UTM ndikalowa chipani china. UTM imalandira anthu azipani zina amabwera kuno, ndi ifeyo timasintha kaganizidwe kawo nkuyamba kuganiza mmene UTM imatani kodi imaganizira. Ndifuna ndikuwuzeni m'Malawi muno ngati muli mavuto ambiri amene akuchitika ndifukwa cha nkhani yosankhana mitundu. Kusankhana mitundu mwina timangophweketsa. Ndifuna ndikuwuzeni ngati Mwanza ali lero chifukwa chosankhana mitundu. Misewu yathu ngati mitundu amene ali pambo mtundu wake wokha. Mitundu ina yonse m'dziko muno simalandira chani kodi chitukuko. Ndifake mati kupita madera ena misewu yatala mpaka kubafa, misewu yatala mpaka kuma toilet, misewu yatala kumakathera m'minda, pamene kuno kwanga dziwe nsewu umodzi okha chaka ndi chaka amabwera pano kupanga ndale kuti tikonza nsewu osatani kodi. Chifukwa chani? Kunoko kulibe anthu a mtundu wawo. Ndiye chifukwa chake UTM imanena kuti tithetse ndale za mitundu. Chifukwa tikathetsa ndale za ngole tidzapereka m'Malawi monse. Polipirira ana olephera kupita ku sukulu chifukwa cha fees tidzalipirira ana onse m'Malawi muno. Pogawa cha tidzagawa mokwanira m'Malawi monse tikathetsa ndale za mitundu. Chipani chingathetse ndale zimenezo ndi chani? Ndi UTM. Chifukwa a director a youth apa amakumemana anyamata. Anyamata inu chipani chanu si china m'Malawi muno. Anyamata amene mabada dzaka zoyambira m'ma 2000 nkhani za mitundu mulibe nazo ntchito. Chifukwa chonena kuti abambo anu ndi akumpoto, amayi anu ndi akumwera, wina amayi ake ndi achigawo chapakati, wina ankolo ake kapena kaya adzakhali ake anakakwatira kutcholo, wina anakakwatira kumulanje, wina anakakwatira kukaronga. Tasakanikirana inu anthu ama 2000 simungapange ndale za mitundu. Pa nyumba pomwepo mumapezeka kuti ena ana inu kwanu mkumpoto, ana inu kwanu mchigawo chapakati, ana inu kwanu chigawo chakumwera. Chifukwa cha chimenecho ndale izizi sizitipindulira.
komano zipani zinazi sizingathe kupanga ndale zosasankhana mitundu chifukwa ndalezo za mitundu zinadzalika mchani kodi mchipanimo ndifukwa chake ngakhale titasintha timangosintha ano kuti apano adzisankhana mitundu ndi awo tiyachose osankhana mitundu awa ayambe kusankhana ndi awo koma sangakwanitse kuti no amange Malawi akhala Malawi mmodzi. Neni mafuna ndikupempheni anyamata kalembetseni Malawi muno, lembetsani kalembera akubwerayo kuti tonsefe tionetsetse kuti ndale za mitundu zizithe. Ndale za mitundu zimayambitsa nkhondo, kuli mayiko ena mitundu ndi mitundu imamenyana nkhondo mpaka lero akumenyanabe nkhondo ifo chosankhana chani mitundu. Ife kuno sitikufuna zosankhana mitundu, tikufuna Malawi mmodzi, tonse tidzikhalirana limodzi. Ndale za mitundu zimayambitsa nkhanza, awa asabwere chigawo chakwathu tiyakhapa. Simunaone kuti ino zipani zina zikapita kwina zimakapanga nsonkhano kukhapidwako, chipani chinanso chikapita kwina kukakhapidwako chifukwa cha ndale za mitundu. Ndi anthu onsewa atanena kuti mdziko muno mukhala mtendere ngati mdziko muno mukhala mtendere. Chomwe tili nacho Malawi muno ifeyo chabwino ndi mtendere ukhawo. Ndikunama ngati chuma sichikuyenda bwino, nkhani za ndalama zavuta, anthu ndalama tilibe, mabizinesi sakuyenda bwino. Chimene tatsala nacho lero ndi mtendere ukhawo. Ndiye tikaona ngaso mtenderewo ndiye kuti tsala nchiyani dziko lathu, ndiye kuti latani kodi latha. Ndiye ndale zosankhana mitundu kuti zithe ndi chipani cha UTM. Anyamata inu chonde khazikikani mu chipani chimenechi. Mukamamba ena kuti achoka chipani cha UTM, si a UTM amenewo anangobwera kudzasuzumira. Chipani chilichonse chimakhala ndi zochitika zake. Ndi chifukwa yake chipani ngati cha UTM chimansintha munthu. Mmadziwa kuti zipani zina chifukwa cha khalidwe ya chipanicho ngakhale mtsogoleri wake atakhala kuti ndi mbusa amayambanso kupanga zimene chipanicho chimatani kodi chimachita. Ngati chili cha nkhanza Yesu amakhala wachani wankhanza, ngati chili chakupha Yesu amakhala wachani wakupha, chifukwa choti chipanicho chinadzalika ndi ziti kodi ndi zimenezo. Ife a UTM ndi achikondi, timafuna tidzitani tidzikondana. Ndiye tiyeni tikalembetse fa boma ili ndiye lalephera. Ndikunama ngati boma ili lalephera, alipo amene akundiletsa ngati boma ili tulikanayenda bwino. Koma vuto limene linachitika titalowa mboma, masomphenya a Tonse Alliance anayikidwa pambali. Masomphenya a Tonse Alliance anayikidwa pachani kodi pambali. Anayamba kupanga ano zawo za Malawi Congress Party. Lero ndifake mavuto asakutha, chuma sichikuyenda bwino, katangalezo sakutani kodi chifanza tuwa ndi akutani kodi akuba kupakula. Awa akupakula osati kutani kodi kuba, chifukwa kuba mmasiya zina koma kupakula mmachosa chani kodi zonse. Ndimafuna ndiapempha president achakwera ayang'anitsitsa anyamata awo. Anyamata ena timapatsa ndalama ya mafuta, galimoto mwawo kanikothera mafuta lero ndi mabilioneya, afunse kuti ndalama mwazitenga kuti umene ndi utsogoleri. Afunse muli ena mboma mmene mukuti lero mukaona katundu amene ali nayo kumadabwa kuti awa katundu antenga kuti mwafunse kuti azitenga kuti. Lonjezo limenelo linaperekedwa kuti sadzaloledwa wina aliyense ngakhale kutenga wantambala yachani kodi ya boma. Koma lero anthu atenga mabilioni, autenga mamiliyoni akungoyang'anira. Mafuna tapempha president atenge gawo aonetsetse kuti nchitiro imeneyo uthe. Pano lo mwana wa dzaka zochepa akudziwa kuti boma ilili lakanika. Panyumba pakakhala kuti pali njala, oyamba kumanga lamba amakhala abambo. Ndunama kena komaiso nayamba manga chani kodi lamba. Mmalola kuti anadzimanga malamba, inu simumanga malamba. Mmene akhalira mbomamu zikhala ngati kuti chilichonse chili bwinobwino. Zoti mdziko muno muli mavuto zikhala ngati mavuto othu kwaona ndife toka. Mafuna tipemphe kuti ngakhalenso nawo boma limange chani kodi malamba. Anthu amene akugwira ntchito mbomamu, nduna, a president, ndani, zoyendayendazi akanachepetsa. Zoyendayenda zimatha ndalama. Panopo kuli kuyenda osati mwamasewera. Timafuna tipemphe kuti zimenezo atani asiye mdziko muno anthu akuvutika. Kuno kwanga dziwe anthu to akhale chakudya kuno kulibe. Chakudya kuno kulibe. Olo amanena zoti adimaki nena governor kuno rufuna adimaki. Nabweretsa adimaki pa Nsonkhano. Amakhala achimanga pa wiki pacho kulitsa matumba awiri achimanga. Amfumu ndikunama.
pa wiki kugulitsa matumba awiri anthu ndalama zoguliranso ali chani kodi palibe chimanga cholo chibwere chogulitsa koma ndalamayo kuti anthu akhale nayo yogula chimanga anthu ali chani kodi palibe mabizinesi awo sakuyenda ulimiso sunatani sunaende makamba nkhani ya maphunziro kuno ndifuna ndikuuzeni atsogoleri muli apo maphunziro kwathu kuno analowa pansi kapena nene kuti adakali pansi makamba za madesiki zimenezo nzamanyado kunoko kuli ana akuphunzira sukulu za udzu kwa garafa amanena kucha napita ine kwa garafa kukaona kupeza ali ndi zisakasa zokwanira zitatu amfumu agarafa alipompana nafusa mfumu ana akumaphunzira mmene mwali so nthawi ya mvula zimakhala bwanji akuti basi ndikuti ana amapita ku nyumba nauzo tiye tigumuleni zisakasazi timangepo bloko ya sukulu ana aziphunzira tikumanga bloko pana kukhoma denga koma nzosakwanira mavutowa alipo ambiri tinapitanso sukulu ina tsiku limene timapita kwa jeke kumaliro pali sukulu inanso ili ndi udzu ana akuphunzira muchani kodi muudzu and sukulu zimenezo zilipo zambiri zimene ana akuphunzira muudzu ndifake enafe tanena kuti akuluakulu ndale zachibwana tapanga pano tiyambe kupanga ndale zachani za serious inoyo 2024 ana athu adzukulu athu ana azichemwali athu sanga makaphunzire sukulu ya udzu ayi tikuyenera kuthana nazo zimenezo kumabwera ndalama za CDF ndalama zija nzongofunika kuzigwiritsa bwino ntchito kuzigawa bwino kuti zitheke ngati ine ndikutenga ndalama ya nthumba mwanga nkukwanitsa kumanga bloko ya sukulu kukwanitsa kukhoma malata a sukulu kwa EPS ndiye kuti ndalama zaboma tikalephere kugwiritsa ntchito nkunena kuti pomatha pa 5 years pasapezeke mwana ophunzira sukulu ya udzu zingakanike zimenezo ngati ndalama zaboma titazigwiritsa ntchito bwino zikhoza kutani zimenezo kutheka kumwenza kuno tili ndi mavuto ambiri vuto lina ndi la maphunziro vuto lina ndi la zaumoyo limene mwina ena samadziwa mukudziwa kuti lero mukapita kuchipatala cha Mwanza District Hospital akuwuzani kuti akafuna kuti akakujambuleni mwina muchifuwamu kapena mukumveka zina kapena mwachoka alibe zokujambulirani amanena kuti pitani kulisungwe kunenu ndangati amakwanitsa kulipira transport kupita kulisungwe mapeto ake ambiri amangodzikhalira ndi kumangodzitani kodi kumangodzifera District Hospital kusowa scanner chifukwa chani ndale za mitundu ndikukuuzani zichi ndale zogawana ndifake Mwanza District Hospital mpaka lero palibepo scanner zimenezo ndezomwe tidzathane nazo chifukwa zimenezo nzofuna anthu adziwindi kodi tunanena pansaka mbewa nkhani ya stadium amakamba ichi nditaona kuti ndalama za stadium zinabwera kuno 2020 2020 2021 2022 mpaka 2023 mene timapanga nsonkhano kwa nsakambewa ndinanena kuti ngati stadium siyamba pomafika December ifeyo tikatseka boda chifukwa boda ija pamalowa ndalama ananena a director a youth pamalowa mabiliyoni ambiri amene sangalephere kuti ndalama zina zimene zikuchoka pamene athandizire mwanza uno azitukuka ndiye tinanena kuti tikatseka pati pamenepo ndanadziwa kuti mkuluyu zimene akunena apangadi December inapezeka kunena kuti stadium yatani kodi yayamba zimenezo ndi zimene tidzipanga ifeyo kuno tisamavutike pamene ndalama zambiri mdziko muno zikulowera kumwenza kuno nsewu sunga makhale chonchi dzaka ndi dzaka basi dzingokamba nsewu tidzikonza nsewu ndi kumakamba nkhani ina koma nsewu umenewu mpaka na lero tingokambabe ndiye tsiku lina tikathana nazo chisankho cha chaka chamawa zikomo kwambiri tikathana nacho chisankho cha chaka chamawa ndifuna anyamataimi tiyeni tiyendere limodzi tikamapangana zinthu aliyense azikhala mu chimene chocho tikanena kuti akuluakulu tikatseka nsewu tidzikatseka osaopa tamvana twene osamaopa osafoka komanso osatopa boma ali ndi lathu akamati tuboma ndinu ndine ife ndamene timakhoma chani kodi misonkho ndiye zimenezozo tipanga kuti mavuto athu kuno achepe tili ndi nsewu kwa kunene kude amapanga panopo unayamba panopo atadza ka 10 koma panopo sanamange ngakhale 6 km nsewu waufupi mpaka lero angopanga pang'ono komanso mukaona ngakhale phula lakelo kangati angotani kodi angozira kusonyeza kuti ife kunoko nthawi zambiri sitimaganiziridwa koma tufunika tikhale ndi munthu amene akhozadi kumayankhula mwamphamvu osati mwanthabwala izi sizofuna chani izi nthabwala izi zofuna kukhala serious kuti ngakhale kubomako azidziwa kuti izi zikukambidwazi tikuyenera kutani kodi kupanga
ndikufuna kuti kuno tilimbikitse ulimi. Ndinayendera maskimu akuno, ndikufuna ndikuwuzeni kunoko ulimi wa mvula umativuta chifukwa mvula imatani kuno imavuta. Ulimi umene ungatheke ndi ulimi wothirira tili ndi zigwa zambiri. Chimene chingofunika ndi chani? Tikumbe maboho akuluakulu osati ngati aja ali ku maskimu aja. Amene aja ndi maboho ang'onoang'ono siothiririra. Ndifa yake mupeza kuti maskimu ambiri akumapezeka kuti madzi aja atha, mbewu zikuuma, koma akuti amapanga ulimi wachani wanthirira. Tikuyenera kukumba maboho oyenerera ndi kuthirira kunoko nzotheka chifukwa madzi alipo and malo alipo, zigwa zilipo. Koma chimene chingotsalira tikhale pamodzi, mtsogoleri MP wathu adziwe chimene akutani kuti akuchita. Ine ndifuna ndikutsimikizireni dera linolo tikhoza kumadyetsa mzaise uno chifukwa zigwa kuno zilipo, madzi alipo, nthakanso ilipo. Koma chimene chingotsalira tigwiritse ntchito nzeru kuti madziwo tachotse pasipa, kuti no maskimu onsewa malo amene ali oti tikhoza kuyika maskimu akhale ndi ulimi wanthirira. Zimenezozo ndizotheka. Inu achinyamata ndi ine makolo athu muli pano, mafumu tonse tikagwirana manja. Ena amanena kuti Njawala owinawina. Ayi, munthu samakhala owinawina anthu asanaponye chani voti. Awa akaponyeka voti ndi pamene titatani kodi titawine. Ndifake tabwera pano kuti tidzawuza anthu kuthandizana kuti aliyense adziwe tikamafika chaka cha mawa September aliyense akhala kudziwa kodi tifuna kupanga chani ku Mwanza kuno. Chinthu china chimene ndikuona kuti nchofunika kupanga ndi nkhani chimakamba ya maphunziro. Ana ambiri kuno akulephera kupita ku skulu chifukwa cha maphunziro cha ndalama a sekondari, komanso ena omachitamu ayikusankhidwa kupita ku university. Pali mwana wina tikuyesetsa tupanga njira zina akukanika kupita ku Nzuzu University chifukwa choti makolo ake fees sangakwanise kutani kulipira. Siye khaya aliponso ena ambiri kunoko, wina wako kuno anachita mwayi ena anamuthandizirako, koma anaja akapitanso ku sukulu amakhala ndi mavuto ambiri chifukwa si nkhani ya fees yokha, komanso chakudya. Amafika ku sukulu kuja ana athu ambiri amene ali ku university akuvutika chifukwa chakuti chakudya chikutani chikuvuti. Mapeto aja akukhalira busy kupanga timati betting kuti mwina adzipeza kandalama. Betting yonso akudya ndalama, zadyedwa ndalama, mwana wina mpaka nanso wadzitani kodi wazipha uzimangirira. Zimenezozo tikamaona tsogoleri tisamangoziyang'ana, tidziona kuti kodi vuto ili labwera bwanji. Ndiye nkhani imeneyo kuno tidzakhala ndi programu yathu yapadera. Ndalama zimabwera zija timati za CDF. Ndalama zimene zija pali component ina imene ili yothandizira makamaka nkhani ya maphunziro. Ndikufuna ndikuwuzeni kuti ndalama imeneyo nthawi zambiri ena sadziwa kuti imayenda bwanji. Pa CDF pali ndalama zomwe tikhoza kumatenga amati zopangira youth empowerment. Ma business akunenedwa aja ndalama imeneyo ilipo pamenepo, koma ambiri sadziwa kuti kuli ndalama zangongole zochokera kuboma pa CDF. Ambiri sadziwa chifukwa chani owauza palibe. Ndiye ine okuwuzani ndilipo, tidzakhala pansi tikambirane, mafumu athu, inu ndine tonse ndikupanga chinthu chimodzi kuti tidzaonetsetse kuti masomphenya amenewo akutani kodi akutheka. Kuhusu kunaliyankhula kwa Felix Njawala amene ali mneneri wa chipani cha UTM makamaka pamene amachitisa msonkhano ku Mwanza, ndipo kumeneko mlendo olemekezeka anali yeyo kuphatikiziraponso youth director wa chipani chimene